Good afternoon everyone. Today we are going to learn the introduction of Roto in Sillote. အားလုံးပဲမင်္ဂလာပါကျွန်တော်တို့ဒီနေ့ Silo software ကိုအသုံးပြုပြီးတော့ Rotoscope နည်းပညာကိုသင်ကြားပေးသွားမှာဖြစ်ပါတယ် So today I'm going to teach the interface. This is the software and we are going to see the introduction of the software, where the file need to open, where is there, what is the timeline, where is the source, and everything we are going to learn today. ကျွန်တော်တို့ဒီနေ့ Silo software ရဲ့ user interface ကိုသင်ကြားပေးသွားမှာဖြစ်ပါတယ်ဘယ်နေရာမှာ file ရှိတယ်ဘယ်နေရာမှာ timeline ရှိတယ်အဲ့ဒါတွေကိုသင်ကြားပေးသွားမှာဖြစ်ပါတယ် So you can see here, so we are going to start the new project. So you have to go file, new project. ကျွန်တော်တို့ project တစ်ခုစပြီးတော့အသစ်လုပ်မယ်ဆိုလို့ရှိရင် file တက်တဲ့ကနေပြီးတော့ new project ကိုနှိပ်ပေးရမှာဖြစ်ပါတယ် In that you need to create the path. Now I'm going to create the path in the desktop. So I'm going to put in this folder. I'm going to select this folder and you have to give the name. Now I'm just giving the name test 01. Okay ကျွန်တော်တို့ new project စလုပ်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့အဲ့ file address ကို file location နေရာကိုရွေးပေးရပါတယ် file location နေရာရွေးပြီးသွားလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့အခု file name file ကိုနာမည်ကို test ဆိုပြီးတော့ပေးလိုက်ပါတယ် In that file I just already created the file. You can see here the file new project, open project. The file new project is you're creating the new file. The open project is you already save the file, you're going to open the file. So this is the difference. Okay ကျွန်တော်တို့ဒီမှာ new project ရဲ့ open project ရဲ့ဆိုပြီးတော့နှစ်ခုရှိပါတယ် new project ဆိုတာကတော့ကျွန်တော်တို့ project အသစ်စလုပ်မှာဖြစ်ပြီးတော့ open project ဆိုတာကတော့ကျွန်တော်တို့အရင်တုန်းကလုပ်ပြီးသားရှိတဲ့ project ကိုပြန်ဖွင့်တာဖြစ်ပါတယ် And then there is another option. Once you open the file, whatever you've done, you have to save the file. And what is the save as is, already I'm saying whenever you done the shot or you do the work on this day, end of the day you have to put save as, because of we can get the backup every day. Actually in Sillote there is a auto save option is there, but also we need to put save as on each and of end of the day. ကျွန်တော်တို့ project တစ်ခုစလုပ်ပြီးတိုင်းမှာ save project ကိုလှုပ်ပေးရပါတယ်ကျွန်တော်တို့မှာ save project ရဲ့ save ဆိုပြီးတော့နှစ်မျိုးရှိပါတယ် save project ကတော့ကျွန်တော်တို့ project လုပ်ပြီးရင် save လာဖြစ်ပြီးတော့ save project ကြတော့ကျွန်တော်တို့တနေ့ကုန်အလုပ်လုပ်ပြီးသွားလို့ရှိရင်အဲ့ project ကိုပြန်သိမ်းပေးတာဖြစ်ပါတယ် Silo software မှာ auto save ဆိုတာတော့ရှိတယ်ဒါပေမဲ့ကျွန်တော်တို့ backup ရအောင်လို့ save as ကိုနှိပ်ပေးရပါတယ် And you can see the revert project. The revert project is nothing but if you're doing some task or something is wrong, something is happened wrong. So if you give the revert, it automatically take the saved file time. For example, if I'm doing I just opening the shot and doing something, I track something and then I able to change something, I don't want that changes. When you give the revert project, it automatically give the track one, not the changes one. And second, lock project. Lock project you can lock the file. So whenever you finish this one, you can lock the project. Okay ကျွန်တော်တို့ဒီမှာ reverse project ရဲ့ log project ဆိုပြီးနှစ်ခုရှိပါတယ် reverse project ကတော့ကျွန်တော်တို့ဒီ project တွေ project ထဲမှာကျွန်တော်တို့တစ်မျိုးလုပ်တယ်ပေါ့ track ဘာညာတစ်ခုလုပ်တယ်လုပ်ပြီးသွားလို့မှားလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့အဲ့ဟာကိုပြန်ဖွင့်လို့ရတယ် log project ကြတော့ကျွန်တော်တို့ဒီ project တစ်ခုလုပ်ပြီးသွားလို့ရှိရင်အဲ့ project ကို log ချထားလို့ရပါတယ် And this one is close. Once you finish the work, you just close it. It will ask if you want to save or you don't want to save. You just give the option and then you can close the file. And you can see the recent project. These are the recent project. It will show the 10 recent project will show. So you can easily open the recent files. Okay ဒီမှာ close project ဆိုပြီးရှိတယ်အဲ့ close project မှာကြတော့အဲ့ close project ကိုကျွန်တော်တို့ project လုပ်ပြီးသွားလို့ရှိရင်အဲ့ close project ကိုနှိပ်လိုက်တဲ့အခါမှာသူကကျွန်တော်တို့ option ပေးပါတယ်ကျွန်တော်တို့ save လုပ်မှာလားမလုပ်ဘူးလားဆိုတော့ option တစ်ခုပေးတယ်ပြီးလို့ရှိရင်အောက်မှာ recent project ဆိုတာရှိပါတယ်အဲ့ recent project မှာကျွန်တော်တို့မကြာသေးခင်ကလုပ်ထားတဲ့ project တွေအကုန်လုံးကိုတန်းစီပြီးတော့နေရမှာဖြစ်ပါတယ်
So I already created the project. Now if I'm going to import the footage, how we can import the footage? You can see here in the file import media, you need to import the file. Just go to the file import media. Okay ကျွန်တော်တို့ input ကိုဘယ်လိုထည့်မလဲဆိုတာပြပြပြပါမှာဖြစ်ပါတယ်ကျွန်တော်တို့မှာတော့အခု lower ရဲ့ project create လုပ်ပြီးသွားပြီဖြစ်တဲ့အတွက် file တက်ထဲကနေပြီးတော့ import media ကနေပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ input ကိုသွင်းလို့ရပါတယ် If you give the media, you can open the explorer. So you just go to the particular part and select the footage. So I already put it in desktop. I'm just going to MP Roto online training. So I have already have copied this one. So you can see the Roto class 1. So I'm going to open this footage. Select one, and if you give open, automatically it will give the sequence here. You can see here this is the source. So I just import the footage so I can get where I just, you can see here, you can see where the file is and what is the rare everything. So I just import the footage. You just go to the file and import media. ကျွန်တော်တို့ file တက်ထဲကနေပြီးတော့ import media ကနေပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ဘယ်နေရာမှာကျွန်တော်တို့ရဲ့ footage ကိုထားထားရဲဆိုတာကိုတွားရွေးပြီးလို့ရှိရင်အဲ့ဒီဟာကိုတစ်ချက် click ထောက်ပြီးတော့ open ကိုနှိပ်လိုက်လို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ footage ကဒီထဲကိုဝင်တော့မှာဖြစ်ပါတယ်ကျွန်တော်တို့ဒီညာဘက်ထောက်မှာလဲအဲ့ file နေရာမှာကျွန်တော်တို့ရဲ့ဒီ footage ကဘယ်နေရာမှာရှိတယ်ဆိုတာကိုပြထားပေးပါတယ် In that you can't import the video file. Video file means like MOV, AVA file, you can't open the video file. Only you have to open sequence file like this. You need to have a render of different format. When you work with the load, it should be in the format of image, not image, SGL, GIF, TAGA. This kind of format Silhouette will accept. So these all format, they have a unique formats. So each and every format have a unique parameters. So whenever you work in Silhouette, it should be in a sequence format, not in the video. ကျွန်တော်တို့ zero zone မှာ video ကိုထပ်ထပ်အသုံးပြုလို့မရပါဘူးအဲ့ဒီမှာကျွန်တော်တို့ base sequence တွေကိုအသုံးပြုရမယ်ဆိုတဲ့ဟာတွေကိုဒီမှာရွေးချက်သတ်မှတ်ထားပေးတာရှိပါတယ်ကျွန်တော်တို့ JPEG တွေကိုအသုံးပြုမလားတခြားပါတယ်အများကြီးပေါ့သူ option တွေအများကြီးကိုအသုံးပြုလို့ရပါတယ်ဒါပေမဲ့ video file ကိုကျွန်တော်တို့အသုံးပြုလို့မရပါဘူး So now I import the footage. If you want to export as a shape or something, you can see these are the format you can export the shape. Now it's not enabled because I didn't import any footage. So once I import, and then you can see. So I just already import the footage. Now how we can create the session? There are two types of you can create. Just drag and drop to the session. Automatically it will create the session. So you can see here 2048 into 858. This is the format automatically it will create. So these two options is there. I will show you this. Now you can see the footage is open. Just press F to fit the screen. ကျွန်တော်တို့ session ကိုခေါ်ရမှာဟိုစားနှစ်မျိုးရွေးချယ်စရာရှိပါတယ်ကျွန်တော်တို့ပထမတစ်နည်းကတော့ drag and draw မှာအဲ့မှာ file format အတိုင်း okay နှိပ်လိုက်ရင်ရတယ်အဲ့ပြီးလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ full screen ရဖို့အတွက်ကို F ဆိုတဲ့ shortcut ကိုအသုံးပြုပါတယ် You can three way you can import the footage: file, import media, or you can go here. You can see one folder. You just click here. It automatically open here. So you can directly open here, and you can import like this also. You can go file, import media, or you can go near here. You can have a folder. Just click here. Automatically it open.
ကျွန်တော်တို့ input ထည့်သွင်းတဲ့နေရာမှာလည်းနှစ်မျိုးရှိပါတယ်ကျွန်တော်တို့ file ထဲကနေ input media နဲ့သွင်းလို့ရတယ်လို့ဘယ်ဘက်တောင်အောက်က folder လေးကနေပြီးတော့လည်းကျွန်တော်တို့တစ်ခါတည်း input ကိုသွင်းလို့ရပါတယ် If I don't want, I can delete. ကျွန်တော်တို့မလိုချင်လို့ရှိရင် delete လုပ်လိုက်လို့ရပါတယ် Even if we go here and double click, when you delete လုပ်ခြင်းအပြင်လည်းကျွန်တော်တို့ input သွင်းလို့ရပါတယ် so there is three way: file, import, and you can click this folder, you can import, or you can double click. There are three way you can import the footage. ကျွန်တော်တို့နီးသုံးနီးအပြင် input သွင်းလို့ရပါတယ် file tab import ထဲက media ကိုသွင်းလို့ရတယ်လို့ဘယ်ဘက်တောင်အောင်လေးက folder ကိုနှိပ်ခြင်းအပြင်လည်း input ကိုသွင်းလို့ရပါတယ်ပြီးလို့ရှိရင်အဲ့ဒီအကွက်လေးကို double click နှိပ်ခြင်းအပြင်လည်းကျွန်တော်တို့ input ကိုသွင်းလို့ရပါတယ် If you import the footage already, but you can see the session, new session. If you create automatically, it will customize whatever the size is. So better you just drag and drop to the session. Automatically it will give you the size. If you're working in 2K, this footage is 2K, 2048 and 858. But if you're doing some other project like 1080 into 1556, like kind of format, then you don't need to create session and new session. Always you just drag and drop. That will be more better. ကျွန်တော်တို့ session အသစ်ကိုခေါ်ယူခြင်းမှာလည်း drag and draw ဆိုပြီးတော့ခေါ်ယူလို့ရတယ်လို့ session တွေက new session ကိုလည်းခေါ်ယူပြီးတော့ကိုယ်စိတ်ကြိုက် customize လုပ်လို့ရပါတယ်ဒါပေမဲ့ကျွန်တော်တို့ drag and draw ကပို့ပြီးတော့အဆင်ပြေတဲ့နည်းလမ်းဖြစ်ပါတယ် You can see here once I drag and drop, automatically it's connected to the output. ကျွန်တော် drag and draw လုပ်ခြင်းက output နဲ့တစ်ခါတည်း directly ချိတ်ဆက်ပေးပါတယ် See what is the format, everything you can see here. So what is the alpha, and you can see the fill, everything will be shown here. But if you select the file where we take it, you show the path. So these are the parameters. ကျွန်တော်တို့ footage ကို double click ခောက်ခြင်းအပြင်အဲ့ဒီ parameter ကိုရရှိမှာဖြစ်ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ဘယ်ဘက်က input ကို double click ခောက်ခြင်းအပြင်သူ့ရဲ့ file ဘယ်နေရာမှာရှိတယ်ဆိုတာကိုညွှန်ပြပေးမှာဖြစ်ပါတယ် All the interface, then only you should know where is the tool and how the parameter is. So this is the viewport. So what are the footage you import, you can see here. And this is the tree. It's Silhouette is nothing but it's a node based software. What all you imported here, it automatically create the tree structure like node based. It's a node based software basically. So when I double click here, you can see only you can get output, and then you can see here update drag, update objective and release and manual. Better you use update drag, because whenever you drag it will update this thing. If you give manual, it won't update anything, it's still there. So manually you have to update. So it's just better keep it update drag. ကျွန်တော်တို့ဒီနေ့ Silo software ရဲ့ user interface ကိုသင်ကြားပေးသွားမှာဖြစ်ပါတယ်ကျွန်တော်တို့ဘယ်ဘက်တောင်အပေါ်ဆုံးမှာ view ဆိုတဲ့နေရာမှာ output ဆိုတဲ့တစ်ခုကိုတွေ့ရပါမယ်ကျွန်တော်တို့တခြား option တွေမတွေ့ရသေးပါဘူးဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ဘာမှကို create မလုပ်ရသေးလို့ပါသူ့ရဲ့ဘေးမှာဆိုလို့ရှိရင်တော့ update drag နဲ့အဲ့မှာတခြား option တွေအများကြီးရှိပါတယ်ဒါပေမဲ့ကျွန်တော်တို့ update drag ကိုပဲအသုံးပြုသင့်ပါတယ်အဲ့အလယ်မှာကြားလို့ရှိရင်တော့ကျွန်တော်တို့ view point ကိုမြင်ရမှာဖြစ်ပါတယ်ကျွန်တော်တို့ဘယ် footage ပဲထည့်တဲ့အဲ့နေရာမှာအဲ့ footage ကိုမြင်ရမှာဖြစ်ပါတယ်သူ့ကို fix ဖြစ်ဖို့အတွက်ဆိုရင်တော့ကျွန်တော်တို့ F ဆိုတဲ့ shortcut ကိုအသုံးပြုပါတယ် So you can see here color space linear. You can change the color according to the detail, because if you going to create the roto, we need the detail. If it should be like more brighter, it's very difficult to find the edge. So you can change according to the color space. There are so many color space, defaultly it will be there, Cineon, Gamma and all the presets, it's already there. So according to the color you can set and you can work.
It's basically it's in linear. It's better you just keep it sRGB, so you can get more detail on edge and everything. It's very easy to work. ကျွန်တော်တို့ color space ဆိုတဲ့နေရာမှာတော့ဟိုစားသူ original ထည့်ပေးထားတဲ့ preset တွေအများကြီးကိုမြင်ရမှာဖြစ်ပါတယ်ကျွန်တော်တို့ brightness အရင်များနေတာတွေဘာတွေကြာလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့လုံးလုံးတဲ့နေရာမှာ detail မကြတာတွေမြင်ရတဲ့အတွက်အဲဒါကြောင့်မို့ကျွန်တော်တို့ sRGB အသုံးပြုမယ်ဒါမှမဟုတ်ကျွန်တော်ပို့တခြားအဆင့်ပြည့်တဲ့ preset တွေကိုအသုံးပြုခြင်းအပြင်ကျွန်တော်တို့ detail လေးတွေကိုပို့ပြီးတော့ရရှိစေမှာဖြစ်ပါတယ် This is only for viewing purpose. If you want to view in color in the window palette, it's only for the viewing color. It's not the output color. So whatever we are going to do, we are going to create the shape and we are going to export in some other software. We are not going to composite or anything because it's more powerful in Roto. So we are doing only Roto here. So it's only for viewing purpose. So for that you can use this 3. You can see here sRGB, and so these format you can use for the color space. Okay, color space ရဲ့ဘေးမှာဆိုလို့ရှိရင်လည်းတခြားကျွန်တော်တို့ရွေးချယ်စရာ color option တွေထပ်တွေ့ရမှာဖြစ်ပါတယ်အဲ့ဒီဟာကျွန်တော်တို့ viewing အတွက်တည်တယ်မှာဖြစ်ပါတယ်ကျွန်တော် output အတွက်ကိုရွေးထားခြင်းမဟုတ်ပါဘူး And you can see here the gain and gamma. This you can adjust according to the area. If it is darker area, you want more detail, you can create like this. It's like customized, you can adjust according to our footage. So you can increase the gain and you can increase the gamma. And you can see here it's automatically reset the original value if you adjust something. But if you want to make it original value, you just press this button, it reset you. Just click this, automatically it reset the value. သူရဲ့ဘေးမှာတော့ကျွန်တော်တို့ gain နဲ့ gamma ဆိုပြီးတော့ option တစ်ခုရှိပါတယ်အဲ့ဒီ gain ကိုအတင်အချလုပ်ခြင်းအပြင် gamma ကိုအတင်အချလုပ်ခြင်းအပြင်ကျွန်တော်တို့လိုချင်တဲ့ detail ကိုပို့ပြီးရခြင်းနဲ့ရပါတယ်brightness ပို့လိုချင်တဲ့နေရာမှာပဲဖြစ်ဖြစ်ဘာပဲဖြစ်ကျွန်တော်တို့အဲ့ gain နဲ့ gamma ကိုကစားခြင်းအပြင်ကျွန်တော်တို့ပို့ပြီးတော့တိကျတဲ့ detail ကိုရရှိပါတယ်အဲ့ဒီသူ့ရဲ့ဘေးနားလေးမှာဟိုစား reset button လေးရှိပါတယ်အဲ့ဒါလေးနှိပ်ခြင်းအပြင်ကျွန်တော်တို့ automatically သူက reset လုပ်ပေးပါတယ် And you can see here 1:1. 1:1 is it's like a, you can see in the viewer it's a 2K quality. If you want in half size quality, it's just 2:1. It reduces the quality. It's like a backward and forward. pause အတွက် store ရပ်ဖို့အတွက် button ကတော့ key ဖြစ်ပါတယ်
frame press Z for previous. ကျွန်တော် frame by frame ကြတော့ရှေ့ကိုသွားဖို့ဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ X နဲ့ frame by frame သွားနိုင်ပြီးတော့နောက်ဘက်ကိုပြန်သွားဖို့ဆိုလို့ရှိရင် Z နဲ့ frame by frame ပြန်သွားနိုင်ပါတယ် So always to know the shortcut, because shortcut is more important to work easily. So always learn shortcut, because that is more important. You can fastly you can work, because if you're using the mouse, it's taking more time to do. So always learn shortcuts. That's more important for all software. ကျွန်တော်တို့ software တွေအားလုံးအတွက် shortcut ကအရေးကြီးတဲ့အရာတစ်ခုဖြစ်ပါတယ်ဘာဖြစ်လို့ဆိုတော့ကျွန်တော် mouse နဲ့အသုံးပြုမယ်ဆိုလို့ရှိရင်ပို့ပြီးတော့အချိန်ကြာမယ် shortcut တွေနဲ့အသုံးပြုမယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့ပို့ပြီးတော့မြန်ဆန်မယ်လို့ကျွန်တော်မြင်ရမှာဖြစ်ပါတယ် You can also use page up, page down. That is also previous frame for page up and next frame for page 2, page down. ကျွန်တော်တို့ frame by frame သွားဖို့ page up button ရယ် page down button ရယ်ကိုလည်းအသုံးပြုလို့ရပါသေးတယ် So before you start the work, always just play the shot and check ကျွန်တော်တို့ character movement, what is the hand movement, what is the glass movement, everything you need to analyze. ကျွန်တော်တို့အလုံးမလုံးခင်မှာအဲ့ footage ကိုကျွန်တော်တို့အရင်ဆုံး run ပြီးတော့ analyze လုပ်ကြည့်ဖို့လိုပါတယ်ဘယ် character ရဲ့ movement ဘယ်လိုသွားတယ် glass ရဲ့ movement ကဘယ်လိုသွားတယ်ဆိုတာကိုကျွန်တော်တို့အရင်ဆုံး analyze လုပ်ဖို့လိုပါတယ် So you can see here in the window part, you can see only the face, but you don't know the size exactly. If you want to zoom in and zoom out, you just scroll the mouse from up to down, you can zoom out. If you want to zoom in, you just use scroll up. ကျွန်တော်တို့ mouse မှာပါတဲ့ scroll wheel ကိုအသုံးပြုပြီးတော့ zoom in zoom out ကိုလည်းလုပ်လို့ရပါသေးတယ် If it is go like this, or if you go somewhere like this, you just press F to fit the screen. ကျွန်တော်တို့ scroll ကို zoom in zoom out လုပ်ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့တနေရာမှာရွှေ့ထားလိုက်မယ်ရွှေ့ထားလိုက်ပြီးလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့အဲ့ဒီ footage ကိုပြန်ပြီးတော့ fit လုပ်ချင်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်သူ့ရဲ့ shortcut ကတော့ F ဖြစ်ပါတယ် So you can see here, this is the start frame number and this is the end frame number, and this is the total frame number, and this is the frame rate per second. So how many frame per second is it show here? So you can see here, this is your start frame and this is the end frame. ကျွန်တော်အဲ့မှာ start frame နေ end frame နေပြီးလို့ရှိရင်အဲ့ end frame ရဲ့အောက်မှာ frame ပေါင်းရဲ့သူ့ရဲ့နောက်ဆုံးမှာကျတော့ frame per second ကိုမြင်ရမှာဖြစ်ပါတယ် You can see here there are three options you can play. You can play loop and play bounce and play once. What is the difference is, play loop is it will play at the end and it will start again from the, it like a loop. And bounce is it will go to the end frame and then from the end it will reverse play that one. It will bounce. okay And play once is it play only one. ကျွန်တော်တို့အဲ့ဒီ play နေရာမှာ plays once ရယ် play loop ရယ် plays bounce ရယ်ဆိုပြီးတော့သုံးမျိုးရှိတာတွေ့ရပါမယ် play once ကကြတော့ကျွန်တော်တို့အစအနေအဆုံးတစ်ချိန်မှသွားမယ် loop ကကြတော့ကျွန်တော်တို့အဲ့ဒီဟာကို looping ပတ်နေတာမြင်ရမှာဖြစ်ပြီးတော့ play bounce ကြတော့ကျွန်တော်တို့အစအနေအဆုံးသွားမယ်ပြီးရရင်အဆုံးကနေတော့အစကိုပြန်သွားမယ်ဟာဖြစ်ပါတယ် What is this used for play loop and play bounce? ဆရာပြောတာဘာမှမကြားဘူး It's line မကောင်းတယ် when you play the shot, when you work something, you create the shape or something, it's easy to take the shot with the play loop and play bounce. So it depends on the shot of the movement. You can understand how to use this one. ကျွန်တော်တို့ show ပေါ်မှာ play loop ကိုသုံးရမလား play bounce ကိုသုံးရမလားဆိုတာရွေးချယ်ရမှာဖြစ်ပါတယ်။ဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့ကျွန်တော်တို့အဲ့ play loop နဲ့ play bounce နဲ့ကိုအသုံးပြုခြင်းအပြင်ကျွန်တော်တို့ပို့ပြီးတော့
shape ကိုဘယ်လိုထိန်းသိမ်းရမလဲဆိုတာကိုနားလည်လာမှာဖြစ်ပါတယ် You can see here the short number 382624. I don't want this, I just want from first frame. So if you want to change that one, you can see, go to the session settings. ကျွန်တော်တို့ဒီမှာကြည့်ရမယ်ဆိုရင် step frame number ကအရင်များနေတာဖြစ်တယ်ကျွန်တော်အဲ့ဒါမလိုချင်မဲ့နဲ့ step frame ကနေသွားကျင်တယ်ဆိုလို့ရှိရင် session ထဲကနေပြီးတော့ session setting ကိုရွေးချယ်ခြင်းအပြင်ကျွန်တော်တို့မှာ customize လုပ်နိုင်မှာဖြစ်ပါတယ် In the edit session, you can give name. It's all automatically create the new session. But if you want to give name like test and the format is custom because it's already taken what is the footage size, it automatically take the size, and the aspect ratio automatically create. You can see the duration is 65 frames. You can see here, and frame rate. If you want to change the frame rate, you can change the frame rate. It depends on how shots in which frame rate. It's basically film they use 24 frame per second, and for commercial they use 25. So it depends on. So here it's we are going to use for 24 per second, and you can see the start frame. I just want to change it to 1. I just want start from 1 frame. So I'm just giving this one. If I give OK, automatically it creates this. Session settings. ကျွန်တော်တို့အဲ့ edit session မှာအဲ့ဒီဟို session ရဲ့နာမည်ကို change လို့ရပါတယ် format ကတော့ကျွန်တော်တို့ custom ပဲထားပြရတယ်ဘာဖြစ်လို့ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ size တွေ pixel aspect တွေ duration တွေ duration မှာဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့65 frame ဆိုတာကိုအောက်မှာလည်းမြင်ရမှာဖြစ်ပါတယ်ပြီးလို့ရှိရင် frame per second ကြတော့ကျွန်တော်တို့ဘယ်မှာအသုံးပြုမလဲဆိုတာကိုမူတည်ပြီးတော့ကိုယ့်ဘာသာကို change လို့ရပါတယ်အဲ့မှာ step frame မှာကျွန်တော်တို့ဆွမ်းနာကဏ္ဍအများကြီးထားမယ်အစား1လို့ထားပြီးတော့ကျွန်တော် okay နှိပ်လိုက်ခြင်းအပြင် automatically သူ change သွားမှာကိုကျွန်တော်တွေ့မြင်ရမှာဖြစ်ပါတယ် So now you can see here start frame is 1 and the total frame is 65. This is the current frame. So wherever the frame will go, you can see I'm in 22nd frame. This is more important, which frame you are there and how it's working, everything you should know. So this is the start frame and this is the total frame length and this is the current frame. ကျွန်တော်တို့ထိတ်ဆုံးမှမြင်ရတဲ့ number 1ဆိုတာကြတော့ကျွန်တော်တို့ step frame ဖြစ်ပြီးတော့နောက်မှာကြတော့65ဆိုတာတော့ total frame ဖြစ်ပြီးတော့နောက် 65ရဲ့အနောက်မှာကြတော့ကျွန်တော်တို့ current frame ကိုမြင်ရမှာဖြစ်ပါတယ် So you can see here this is the node. So this is the parameters is there in the nodes. It's everything, it's totally is a node based software. So you can see here they're given color, comp, diffuse, filter, film lab, image, key light, silhouette, special effects, everything will be there. But now we are going to start with roto. ကျွန်တော်တို့ဒီအောက်မှာကြတော့ note ဆိုတဲ့နေရာတစ်ခုရှိပါတယ်အဲ့ note မှာကျွန်တော်တို့ကျွေးစရာ option တွေအများကြီးရှိရပေါ့ Silo software က note based software ဖြစ်တဲ့အတွက်အဲ့မှာ note ဆိုတဲ့ option တစ်ခုကိုကျွန်တော်တွေ့ရမှာဖြစ်ပါတယ်ကျွန်တော်တို့အခုလေ့လာသွားမှာတော့ rotoscoping ဖြစ်ပါတယ် So in the image you can see here roto node. You can select this node and you can put it here. ကျွန်တော်တို့ image ထဲမှာ roto ဆိုတဲ့ node ကိုတွေ့ရမှာဖြစ်ပါတယ်အဲ့ roto ကိုကျွန်တော်တို့ drag and draw နဲ့ဥပမာ tree တွေကိုကျွန်တော်တို့ထည့်လိုက်လို့ရပါတယ် But it is not connected here, it's given separately. But you can see here it's nothing you can show because it's not connected here line automatically connect. ကျွန်တော်တို့ဆွမ်းနာဆွဲလိုက်ခြင်းအပြင်အဲ့ tree မှာသူ automatically မချိတ်သွားဘူးပေါ့နော်အဲ့ဒါကြောင့်ကျွန်တော်တို့ view point မှာဘာမှမမြင်ရတာဖြစ်ပြီးတော့သူအဲ့ note မှာချိတ်ဖို့အတွက်ဆိုလို့ရှိရင်အဲ့အနေ line လေးကြားတယ်ကိုကျွန်တော်တို့အသာလေးဆွဲထည့်ခြင်းအပြင်သူကသူ automatically ချိတ်ဆက်သွားမှာကိုမြင်ရမှာဖြစ်ပါတယ် You can do one more thing also. You can just double click အတန် here. မကြားတော့ဘူးဗျာအတန်မကြား Automatically it connected here. ကျွန်တော်တို့
image တွေက roto ကို double click ခောက်လိုက်ခြင်းအပြင်သူ automatically ခြေတော့တာကိုလည်းတွေ့မြင်ရမှာဖြစ်ပါတယ် When it's connected, you can see Wow, in the Danny, bien, buen screen people, left okay. side, you can see the tools here. ကျွန်တော်တို့အဲ့ roto က roto double click ခောက်ခြင်းအပြင် screen ရဲ့ဘယ်ဘက်အထောက်မှာ tools တွေကိုမြင်ရမှာဖြစ်ပါတယ် So when it is connected here, you can see the viewport, you can see output, foreground, background, color comp and channel. Before we didn't put the roto, we just only will have input. We don't see anything because we didn't connect the roto node. ကျွန်တော်တို့ roto node ကိုမချိတ်ဆက်ခင်က view ဆိုတဲ့နေရာမှာ output တစ်ခုကိုပဲမြင်တွေ့ရမှာဖြစ်ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ roto ကိုချိတ်ဆက်ပြီးသွားတဲ့အခါမှာတော့ foreground တွေ background တွေ color comp တွေ channel တွေအကုန်လုံးကိုမြင်ရမှာဖြစ်ပါတယ် You can now see here foreground, background, color comp, composite, channel. So always keep it in foreground when you do the roto, because if you keep it in output mode, it's very difficult to work in the output mode. So always keep it in foreground. ကျွန်တော်တို့ view ဆိုတဲ့နေရာမှာ output ကိုထားခြင်းရပြီးကျွန်တော်တို့အလုပ်လုပ်ဖို့ခက်ခဲပါတယ်အဲ့ဒါကြောင့်မို့ကျွန်တော်တို့ foreground ကိုပဲထားခြင်းအပြင်အလုပ်လုပ်လို့ရနိုင်မှာဖြစ်ပါတယ် So before I'm starting this one, I'm just playing the shot. So if you double click the roto, you can get all the tools here. So we are going to see the roto parameters and the object list. You can see here, once you create the roto, automatically it will give the roto list here. Its roto list is nothing but whatever the shape you create, it's better create the layer here. You can see the layer here. Just add the layer and give whatever the, if you are going to create the shape, you just give the name. ကျွန်တော်တို့ roto ကိုချိတ်ဆက်လိုက်ခြင်းအပြင်ကျွန်တော်တို့ရဲ့ဘယ်ဘက်ထောက်မှာ tools ကိုတွေ့မြင်ရမှာဖြစ်ပြီးတော့ tree ရဲ့ဘေးမှာတော့ကျွန်တော် object list ကိုတွေ့မြင်ရမှာဖြစ်ပါတယ်ကျွန်တော်တို့ shape တွေကို create လုပ်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်အဲ့ object list မှာlayer တစ်ခုကို create လုပ်လိုက်မယ်ပြီးလို့ရှိရင်အဲ့ layer ကိုကျွန်တော်တို့နာမည်ပေးရပါမယ် So before I'm just creating the shape, I'm going to create the layer. For example, if you want to give the name, you just double click on the layer and then I'm just going to give glass. Okay ကျွန်တော်တို့ shape မဆွဲခင်ကျွန်တော်တို့ layer တစ်ခုကို create လုပ်ပြီးတော့အဲ့ layer ကိုနာမည်ပေးရမှာဖြစ်ပါတယ် layer ကိုနာမည်ပေးဖို့ဆိုလို့ရှိရင်အဲ့ layer ကို double click ခောက်ခြင်းအပြင်ကျွန်တော်တို့ rename ပြန်ပေးလို့ရပါတယ် Now you can see here, it's a transform tool. So whatever the shape we create, we can rotate, we can scale. This is the tool we are going to use this. The uses of this transform tool is, whenever you create the shape, if you have in the shot, you have the movement of scale and X and Y position, you can use this transform tool. For this transform tool, the shortcut is T. တို့ထိဆုံးမှမြင်ရတဲ့ tools ကတော့ transform tool ဖြစ်ပါတယ် transform tool ရဲ့ shortcut ကတော့ T ဖြစ်ပါတယ်သူ့ရဲ့အသုံးဝင်ပုံကကျတော့ကျွန်တော်တို့ shape တွေကိုဆွဲပြရလို့ရှိရင်အဲ့ shape တွေကို resize လုပ်တာဖြစ်စေအကျဉ်းအချုပ်နေအဲ့ဒါတွေအကုန်လုံးကိုလုပ်လို့ရပါတယ် And second one is reshape. If you already create the shape, if you want to change anything, if you want to move the points or if you want to move anything, it will reshape. You can control the points. It basically control your points. transform tool ရဲ့အောက်ကတော့ကျွန်တော်တို့ reshape ဆိုတဲ့ tool ဖြစ်ပါတယ်အဲ့ reshape ဆိုတဲ့ tool ရဲ့အသုံးဝင်ပုံကကျတော့ကျွန်တော်တို့ shape တွေကိုဆွဲပြရလို့ရှိရင် shape တွေပြန်ပြင်တာဖြစ်စေ point တွေကိုရွှေ့တာတွေဖြစ်စေအသုံးပြုလို့ရပါတယ် And this IK is nothing but, in human body you have every joint is there, the bone, like if you have a hand, you have so much bone joint will be there. So depends on the bone, you can create the point
and you create the shape. After creating the shape, you just give the IK solver. You can adjust this according to the bone movement. It will automatically match the shape. reshape 2ရဲ့အောက်မှာကျတော့ကျွန်တော်တို့ IK ဆိုရဲ2ကိုတွေ့ရမှာဖြစ်ပါတယ်သူ့ရဲ့အသုံးဝင်ပုံကကျတော့ကျွန်တော်တို့လူခန္ဓာကိုယ်မှာရှိတဲ့ဘုံတွေကိုအဲ့ဒီလူခန္ဓာကိုယ် movement မှာမူတည်ပြီးတော့အဲ့ဒါကို on ပေးခြင်းအပြင်သူ automatically နေလုပ်ပြီးတော့ဖြစ်ပါတယ် For example, you can see in this shot the hand is moving down. So in our human we have a bone like this, from ear to ear one joint, ear to ear one joint, ear to ear one, ear one joint, and ear one joint is there. The bone joint whatever will be there, you can create the point like this. According to the bone movement, it automatically adjusts according to the shape. That is IK. And B spline is there, X spline is there, Bezier is there, normal rectangle shape is there, square shape is there, sorry, circle is there, and this is tracker, and this is multi-frame. So I am going to teach step by step. First I am going to start with Bezier.ကျွန်တော်တို့ IK 2ရဲ့အောက်မှာ Bezier, B spline, square shape, circle, and tracker, and multi-frame. But we are going to teach step by step. First we are going to see the Bezier. ကျွန်တော် IK 2ရဲ့အောက်မှာ Bezier ရှိမယ် B spline ရှိမယ် X spline ရှိမယ် square shape ရှိမယ်ပြီးရင် cycle ရှိမယ်ပြီးရင်သူ့ရဲ့အောက်မှာ tracker ရှိမယ်အဲ့ဒီအောက်မှာတော့ multi frame ရှိမယ်ကျွန်တော်တို့အခု step by step သင်ကြားပေးသွားမှာဖြစ်ပါတယ် So I am going to start to draw the glass. So always keep in foreground, so it will be more better. So I am going to start with Bezier. So first I will show what is the difference between B spline, Bezier, and X spline. So for example, I am just creating, just click one button, you can get the point, and then if you drag, it will automatically give the handles. So now I am going to click one more point and then drag, you can get the two handles. Again I am going to click here and then drag, you can get another two angles. So click here and then I am going to click left click in the mouse. So whenever you create the shape, you just create according to the object shape because it's more important. If you want to select the point, you just select here and drag like this. You can get all selected points. Now I can tell you the transform tool. If you press the T, you can get the transform like this. If you press the R button, you can get the points. ကျွန်တော်တို့ shape တွေကိုပြန်ပြင်နေဆိုလို့ရှိရင်အဲ့ shape ကို drag ဆွဲလိုက်ခြင်းအပြင် point တွေကိုမြင်ရမှာဖြစ်ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ transform tool လိုချင်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော် T ကိုနှိပ်လိုက်လို့ရပါတယ်ပြီးရင် reshape ပြန်သုံးချင်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ R ကို R shortcut ကိုအသုံးပြုလို့ရပါတယ် So this is Bezier. I'm just keeping like this. Now I'm going to use B spline. Now B spline, how it will work is, you won't get the handles here. You won't get the two handles here. ကျွန်တော်တို့ပထမဆုံးဆွဲသွားတာတော့ Bezier ဖြစ်ပြီးတော့အခုဆွဲသွားတာတော့ Bezier spline ဖြစ်ပါတယ် Bezier မှာကျတော့ကျွန်တော်တို့ drag ဆွဲလိုက်ခြင်းအပြင် handle ကိုအသုံးပြုလို့ရမှာဖြစ်ပြီးတော့ Bezier spline မှာကျတော့ကျွန်တော်တို့ handle ကိုအသုံးပြုလို့မရပါဘူး So
if you want to know, you can see the shape both are same, but if you want to know which shape is Bezier, which shape is B-spline, just select this one. You can get the handle like this. This is called Bezier. If you select this one, you get only the points, you don't get the handles, so it's a B-spline. When you select here, you can see the object list. I just created the name as glass. You can see the B-spline and Bezier. If I select the Bezier, I can see here like this. ကျွန်တော်တို့ select မှတ်လိုက်ခြင်းအပြင် Bezier နဲ့ B-spline ကိုကျွန်တော်ခေါ်ကြသိမြင်နိုင်ပါတယ်ကျွန်တော်တို့ Bezier မှာကျတော့ handle ပါရှိပြီးတော့ B-spline မှာကျတော့ကျွန်တော် handle မပါရှိပါဘူး Now I will show you the difference of X-spline. I'm just pressing the T. I'm moving this one also. Now X-spline. You can see the points. It's almost similar to B-spline. The only thing is you don't get the shape, and it will be more, you need to add the points. If you want to add the points, you just press Alt button. Okay, ကျွန်တော် A-spline ကလည်း B-spline နဲ့အတူတူပါပဲသူမှလည်း handle မပါရှိပါဘူး So you can see the difference Bezier, B-spline and X-spline. These two, B-spline and X-spline is almost same. I will show you the difference in drawing the square. So I am using the Bezier. I am going to draw square. What I get? I can get the square. This is I am used in Bezier. Now I am going to use B-spline. I am going to same process. I am going to create using Bezier. I am going to create the same square. But what I am getting? I am getting the circle. ကျွန်တော်တို့အခု Bezier နဲ့ B-spline ကြားတဲ့ difference ကိုဆွဲသွားတာဖြစ်ပါတယ်ကျွန်တော်တို့ Bezier မှာဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့4000ကွက်ကိုဆွဲလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့4000ကွက်ပဲရပြီးတော့ B-spline မှာကျွန်တော်တို့4000ကွက်အတိုင်းဆွဲတင်အောင်မှကျွန်တော်တို့ cycle ပဲရပါတယ် The same thing I am going to use X-spline also. You can see the difference. This is X-spline ကိုဆွဲလို့ရှိရင်လည်း22သာပဲရပါတယ် This is Bezier, this is B-spline, and this is X-spline. So why I am just showing the differences, it depends on the shot and depends on the shape. You have to think and you can use this. Whenever you use this shape, you should know what shape is benefit for which shape of the characters or which shape of the object shape. You have to match according to that. So this Bezier is, it depends on global control. This not depends on the point, it just depends on the point. But this one, it depends on, if you move this, it will affect this whole area. But if you move this, it will see, it won't, it change almost this. So you should know the difference of why we are going to use this thing. So when you practice these kind of Bezier and B-spline, you should know more about this. So most of the people, they are using only the Bezier. Bezier is more convenient and it's very easy to control. So I'm just going to create again. ကျွန်တော်တို့အများစုကတော့ Bezier ကိုပဲအသုံးပြုကြပါတယ် If you want to smooth the shape, you just select all the points, right click, give cardinal. ကျွန်တော်တို့ shape ကို smooth ဖြစ်ဖို့အတွက်ဆိုလို့ရှိရင် select ပေး right click ကနေပြီးတော့ cardinal ကိုနှိပ်လိုက်ခြင်းအပြင် shape ကို smooth ဖြစ်သွားစေမှာဖြစ်ပါတယ်
if you want to make it sharp, you just select the same point, right click, give corner. It will, you can see the difference of corner and cardinal. Cardinal is just making the smooth. You give the corner, it will be more sharp. ကျွန်တော်တို့ shape ဖြစ်တာကိုပြန်လို့ရင်လို့ရှိရင်လည်းဆွမ်းနာအတိုင်းပဲ select map right click ကနေပြီးတော့ corner ပေးလိုက်ခြင်းအပြင်ကျွန်တော်တို့ရဲ့shape ဖြစ်တဲ့ဟာတွေကိုမြင်ရမှာဖြစ်ပါတယ် You can give individual points also like this. If I want only linear here, I don't want linear here. I want only linear here, not here. I want to make this smooth. You just select these 2 points and right click and give cardinal. ကျွန်တော်တို့အကုန်လုံးမဟုတ်ဘဲနဲ့ကိုလိုချင်တဲ့ point ကိုပဲ select မှတ်ပြီးတော့ cardinal ပေးလို့လည်းရပါသေးတယ် So I want to make this one also cardinal. If you want to add the point, press Alt button. You can get the point. You can see here the arrow. You can have the plus icon. So if you press the Alt button and go to the spline, you can get a point. ကျွန်တော်တို့ point ကိုထပ်တိုးချင်တယ်ဆိုလို့ရှိရင် auto button ကိုနှိပ်ပြီးတော့အဲ့ဒီ shape ပေါ်မှာ mouse pointer ကိုသွားတင်ခြင်းအပြင်ကျွန်တော်အဲ့မှာ plus button လေးနဲ့ကျွန်တော်တို့ point တိုးလို့ရမှာဖြစ်ပါတယ် Now I'm always just check with the edge, because the edge is more important. ကျွန်တော်တို့အမြဲတမ်းတောင်းဆုံးလေးတွေကိုစစ်ပြရမှာပဲ H တွေကိုစစ်ပြရပါမယ်အဲ့ဒါတွေကအရေးအကြီးဆုံးပဲဖြစ်ပါတယ် You can see the handle. If I move like this, it will move both handle. You can adjust like whatever you want. If you move like this, it will be adjust here. But if you want to adjust only one side, you just press Alt button. You can control like this. You press the Alt button and just move the handles. You can control only one side. If you remove the Alt button, if you move, it will move both the side. If you want to one side, press the Alt button and just move the handle. ကျွန်တော်တို့ handle ကို point ကို select မှတ်လိုက်ခြင်းအပြင်အဲ့ handle လေးပေါ်လာမှာဖြစ်ပြီးတော့ကျွန်တော် handle အဲ့ဒီ handle ကိုလည်း adjust လုပ်လို့ရတယ်အဲ့သူက one side တဲ့ကိုပဲ handle လုပ်ချင်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ auto button ကိုနှိပ်ပြီးတော့ adjust လုပ်လို့ရပါတယ် Now I just created the first frame. I need to check the movement. Before you just create the shape, you need to check the movement. ကျွန်တော်တို့အရင်ဆုံး shape ကိုမဆွဲမီ movement ကိုအရင်ဆုံးလေ့လာရပါမယ် Better you just avoid to, once you create the shape, better you just avoid to move the points in all the frames. Just select the shape, select the points and then press T, because if you move the points, your shape will be more jitter. First, according to the glass movement, you need to move the shape. Just better avoid to control the points. ကျွန်တော်တို့ point တွေကိုဒီတိုင်း mouse နဲ့ရွှေ့တာထက်စာလို့ရှိရင်ကျွန်တော် transform tool ကိုအသုံးပြုပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ movement မှာမူတည်ပြီးတော့ရွှေ့ပေးတာပို့ပြီးတော့ကောင်းပါတယ် So now I'm going to play the shot, and then you can see here there are two movement is there. One is camera movement is there and the glass movement is there. So you need to analyze the movement
see, from first frame it will be here, and then second, third, fourth it will be going down. So I'm just going to third frame and then move the shape. If you move the shape, you can use the mouse, you can drag like this, or you can use the keyboard. Better you just use the keyboard. If you want this transform, the shortcut is T. If you press T again, you can see the point. If you press T again, you only see the outline. If you want to select the point, press R. ကျွန်တော် transform tool ကိုအသုံးပြုရဆိုလို့ရှိရင် D ဖြစ်ပြီးတော့အဲ့ D မှာ outline တွေပဲမြင်ရမှာဖြစ်ပါတယ်နောက်ထပ် double D ထပ်နှိပ်လိုက်မှကျွန်တော်တို့ point တွေကိုမြင်ရမှာဖြစ်ပါတယ်အဲ့ point တွေကိုကျွန်တော်တို့ select မှတ်ရှင်တယ်ဆိုလို့ရှိရင် shortcut ကိုအသုံးပြုရမှာဖြစ်ပါတယ် So third frame I'm just keep here. I need to adjust here. So I'm just pressing R. I'm going to select only these 2 points. I'm not using the mouse, I'm just using the keyboard arrow key. You can move up, down, left, right like this. ကျွန်တော်တို့ arrow shortcut ကိုအသုံးပြုပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ shape တွေကို select မှတ်ပါတယ် select မှတ်ပြီးလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ mouse ကိုအသုံးမပြုဘဲနဲ့ဟို keyboard က arrow up down left right button ကိုအသုံးပြုတော့ကျွန်တော်တို့ရွှေ့လို့ရပါတယ် Just using the point and just move to match according to the glass. Don't move the point like this or like this. Don't move the points like this. Always try to make the point on exact place. If you want to check with the previous frame, this is my current frame. I want to check with previous frame. Select all the points and then go to press Shift Z, that is a previous frame, previous keyframe and current keyframe. You can check like this so that you can know which point is moved and which point is maintained. ကျွန်တော်တို့ point တွေကိုတခြားနေရာကိုမရွှေ့ပြစ်ပဲနဲ့အဲ့နေရာမှာပဲထားလို့ရအောင်လို့ကျွန်တော်တို့ maintain လုပ်ဖို့လိုအပ်ပါတယ်အဲကျွန်တော်တို့ current keyframe နဲ့အခု keyframe နဲ့ကိုစစ်ရှင်လို့ရှိရင် shift နဲ့ z ကိုတွဲနေခြင်းအပြင် current keyframe ကိုသွားပါတယ် So first frame to third frame I've just kept here. Now it's still going and then it's going up. So from here to here it has a movement. So I'm just keeping the key here. First I'm matching the bottom one and then I'm going to keep here. I'm going to press R. For press or for you can get the point, but I'm going to press T and I'm going to press W to set my pivot point here so that I can rotate my shape like this. It depends on the pivot, it will rotate. Usually it will be in center. You can see here it will be center. If I rotate wherever I just put W, you can get the pivot.ကျွန်တော်တို့ rotate အတွက်အသုံးပြုမဲ့ shortcut ကတော့ W ဖြစ်ပါတယ်အဲ့ W ကိုကျွန်တော်တို့ mouse ကိုအသုံးပြုပြီးတော့ W ဘယ်နေရာမှာချရမလဲဆိုတော့ကျွန်တော်ရွေးချယ်လို့ရပါတယ် center ကိုထားမယ်ဆိုလို့ရှိရင်လည်းကျွန်တော်တို့အဲ့နေရာမှာသူကစုံမချပြီးတော့အဲ့ shape ကိုလဲနေစေမှာဖြစ်ပါတယ် Now I'm just using the transform tool to move to match according to this. You can see here I matched here but I didn't match here. I'm just pressing R, select this, press T. You can get only that point transform and adjust like this. The same way I'm doing here also. Now you can check, select this one, again you can move like this.
press T, press again T, and then you can move. Press R to get you the points. Always check the edge. Okay. Again press T. See here, from here it will be there and then it's going up. The glass movement also is there. Match like this. Okay. You need to do, you no need to do all the frames like frame by frame. It just according to the movement you have to set the key and you can adjust. ကျွန်တော်တို့ဒီဟိုဥစားဟို frame by frame လိုက်လုပ်ပေးဖို့မလိုပါဘူးကျွန်တော်တို့ movement ပေါ်မူတည်ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ shape ကိုရွှေ့ပြီးလို့ရပါတယ် Always try to use the point movement, not using the mouse. Better use the keyboard. ကျွန်တော်တို့ point တွေကိုရွှေ့တဲ့အခါမှာ mouse ကိုအသုံးပြုဖို့ပဲနဲ့ keyboard ကိုအသုံးပြုပြီးတော့ရွှေ့နိုင်အောင်ကြိုးစားကြည့်ပါမယ် If you want to check with color, you can just press 1. You can see here the viewport output is press 1. If you press 2, it will automatically change to foreground, that is input view. If you want to see it in color, just press 1 output and then press A. You can see the alpha. The alpha is you cut this glass. So this is the alpha and this is the color plus alpha. So you can check like this also. ကျွန်တော်တို့စစ်ဆေးမယ်ဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ view point မှာ output ကိုလိုရင်ကျွန်တော်တို့ 1 ဆိုတဲ့ shortcut ကိုအသုံးပြုရပါတယ် foreground ကိုလိုချင်လို့ရှိရင် 2 ဆိုတဲ့ shortcut ကိုအသုံးပြုရပါတယ်ကျွန်တော်တို့အရင်ဆုံး output ကိုအသုံးပြုမှာဆိုတဲ့အတွက် 1 ကိုနှိပ်မယ်ပြီးလို့ရှိရင် color နဲ့စစ်မယ်ဆိုတဲ့အတွက်ကျွန်တော်တို့ A ကိုနှိပ်မယ်ပြီးလို့ရှိရင် A ကိုနောက်ထပ်တစ်ချက်ထပ်နှိပ်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ alpha ကိုမြင်ရမှာပြတယ် You can't see the spline now because it's overlay mode. Overlay mode is nothing but if you press O, you can see the shape here. If you press again, it will go. So this is the shortcut for 0 to hide your shape. Sometimes if you press the A, you can see the shape also. So sometimes we can't judge what happened to the edge. I don't want this spline. If you want to hide the spline, just press 0, the number pad, you don't get this spline. You can see here show tool overlay. You can off like this also. For shortcut 0, you can manually do here also. And you can see the 3 colors. If you want to see it in RGB mode, you can press red color, you can see the red color mode. If you press green color, you can see the green color mode. If you press blue color,
you can see the blue color. If you want to color again, you just press color, automatically come. ကျွန်တော်တို့ shape ကိုဖြောက်ရှင်နေဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ number ကနေပြီးတော့0ကိုနှိပ်လိုက်ခြင်းအပြင်အဲ့ဒီ shape ကပျောက်သွားမှာဖြစ်ပါတယ်ကျွန်တော်တို့ color နဲ့စစ်လို့ရှိရင်အဲ့ color ရဲ့ဘေးမှာအစိမ်းချောင်းလေးနဲ့ကျွန်တော် shape ကိုမြင်ရမှာဖြစ်တယ်အဲ့ကျွန်တော်တို့အဲ့အစိမ်းချောင်းလေးကိုမလို့တဲ့အခါမှာကျွန်တော်တို့ number ကနေပြီးတော့0ကိုနှိပ်လိုက်ခြင်းအပြင်ကျွန်တော်တို့အဲ့ shape ကိုခဏဖြောက်ထားပေးစီမှာဖြစ်ပါတယ်ကျွန်တော်တို့အပေါ်ကဘားမှာလည်း manual လုပ်လို့ရပါတယ်သူ့ရဲ့ဘေးမှာဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ RGB channel လေးရှိပါတယ်red channel ရဲ့ blue channel ရဲ့ green channel ရဲ့ဆိုပြီးရှိပါတယ်သူ့ရဲ့အပေါ်လေးမှာတော့အခု color ကိုပြန်လဲရရှိစေတဲ့ဟာလေးပါပါတယ် You can see here the timeline. So what all the you can see the red color. This red color is we animated manually. You can see here these are the points. The timeline you can see from the node. You can see the next timeline. What all the animation we done. You can see the keyframe here. If you want to go keyframe by keyframe, press Shift Z and X. Shift Z for previous keyframe and Shift X for next keyframe. So keyframe you can check. You can, if you want to delete or if you want to adjust, whatever you can. Sometime in some shot, if you have a freeze frame, so if you're doing the roto shape here, the next frame it will be the same shape, same frame, because of freeze frame, because of the ramp it sometime it come. So on that time just copy this keyframe and paste it here. So it's more easy to control. That's what I'm saying. Before you start the roto, you need to check the footage whether the frame anything have a free space or something, freeze frame is there, or the movement how it's everything you need to check. According to that you have to do this. ကျွန်တော်တို့ note ရဲ့ဘေးမှာဆိုလို့ရှိရင် timeline ကိုမြင်ရမှာဖြစ်ပါတယ်အဲအပေါ်မှာကျွန်တော်တို့အနီးစပ်လေးနဲ့မြင်ရတာကျွန်တော်တို့ manual animation လုပ်ထားတဲ့ဟာလေးတွေဖြစ်ပါတယ်အဲ့ဒီအောက်မှာတော့အတုံးလေးနဲ့ကျွန်တော်တို့ရဲ့ keyframe လေးတွေကိုမြင်ရမှာဖြစ်ပါတယ်ကျွန်တော်တို့ keyframe by frame ကိုသွားခြင်းလို့ရှိရင် shift နဲ့တွဲပြီးတော့ z ရဲ့ x ရဲ့ကိုအသုံးပြုလို့ရပါတယ် shift z ဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ previous keyframe ကိုပြောပြီးတော့ shift x ဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ next keyframe ကိုအသုံးပြုပါတယ်ကျွန်တော်တို့ဘာဖြစ်လို့အဲ့လိုလုပ်လဲဆိုလို့ရှိရင်တချို့ short တွေမှာဆိုလို့ရှိရင် free frame တွေပါလာတတ်ပါတယ်အဲ့ free frame တွေပါလာလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ frame by frame စစ်ကြည့်မယ်ပြီးလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့အဲ့ key frame ကို copy ကူးပြီးတော့ paste ချလို့ရပါတယ် So today I just teach about the shape, what all the splines is there in the silhouette and what is the difference and how to maintain the shapes and the points. So today I'm just teaching only the manual roto because the manual is more important. You should analyze the movement of the object and you have to imagine and you have to put the shape. So in after the next class it will be I will just show with the example work file so that you to understand what is how we have to create the shape, how manually we have to do everything you are going to learn next class. So today I just want to know, teach the environment, what is the software view and what is the port, viewport and the parameters, everything. So just take a simple any kind of shot and then you can also try it in the trial version. You just go through all these things so you should understand what we need to require and everything. So next class I will teach you with example some work file I will show you then. ကျွန်တော်တို့ဒီနေ့သင်ကြားပေးသွားတာကတော့ကျွန်တော်တို့ spline တွေသင်ကြားပေးသွားမယ်ပြီးလို့ရှိရင်ဒီ silo software UI တွေကိုသင်ကြားပေးသွားတာဖြစ်ပါတယ်ပြီးလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ဒီမှာ manual ကိုဘယ်လို maintain လုပ်ရမလဲဆိုတာကိုသင်ကြားပေးသွားတာဖြစ်ပါတယ်ကျွန်တော်တို့ next class မှာဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ work file တစ်ခု example ယူလာပြီးပြပေးမယ်အဲ့ကြလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ပို့ပြီးတော့နားလည်သွားမှာပေါ့ So just better take a sample of
any you can get any in internet any free footage is there. So simple movement, simple object, you can try using manual. Manual is more important. If you practice in manual, it will be more easy to the next class. So you should understand how to draw and how to maintain, where to keep the keys and where to place the keys and how we have to animate, everything you should know. And we are going to teach more about the details also. So this is the manual work you should practice. This is more important that you have to practice every time. ကျွန်တော်တို့ internet ကနေပြီးတော့ footage တွေကို free ရနိုင်ပါတယ်အဲ့ free တွေကိုအဲ့ free ကိုအသုံးပြုခြင်းအပြင်ကျွန်တော်တို့ manual လောက်တာတွေကိုလေ့လာလို့ရမယ်manual ကကျွန်တော်တို့ rotoscope ရဲ့အခြေခံပဲဖြစ်ပါတယ် Okay, today's class is over. So thank you so much for listening all these things. If you have any questions, you can ask me. Okay ဒီနေ့ class ကတော့ဒီလောက်ပါပဲခုခု machine နိုင်ရှိလို့ရှိရင်မေးလို့ရပါတယ်